Assalamualaikum, Abiya. Waalaikumsalam. Bagaimanakah cara taubat daripada dosa riba dan dosa daripada penghasilan yang haram? Contohnya, hasil jual ganja, sabu-sabu, dan lain sebagainya. Nah, terima kasih di atas pertanyaan. Kiban cara tanyoe nyang ka terlanjur berbuat salah. Nyang phon ilée beutayakin, meunyoe tataubat, Allah Taala geuteurimong taubat geutanyoe. Bék terpengaruh dengan haba makhluk nyang laén, ureuëng laén yang tidak ingin kita bertobat. Yang jelas godaan syaitan itu benar. Lôn cukup treb ka lôn peubuet buet nyan. Lôn keuneuk tobat, ék geupeumeu'ah lé Allah? Meu'ah. Cuman kiban cara tataubat? Taubat meunurot salah. Lagée nyan lah taubat. Makna taubat peue? Kembali kepada yang benar, meninggalkan yang salah, berjanji tidak kembali kepada kesalahan, walaupun bukan kesalahan yang sama, imanan wahtisaban, karena menjunjung tinggi perintah Allah. Tanyoe na péng riba sajan. Pertanyaan tanyoe, lôn meuseue, lôn na lôn cok, na lôn peubungong péng. Na péng riba sajan lôn. Dan péng riba nyan ka meuaneuk-aneuk lôn. Kiban cara taubat daripada riba? Nyan payah takalon ilée huköm dasar kiban cara jeuet keu riba. Ata riba, ata hareuem, ata hareuem hanjeuet miliki. Miliki ata hareuem han sah. Pakon han sah? Hana akad dalam fiqah, artinya tidak ada ijab kabul yang dibolehkan dengan hal yang berkaitan bak larangan. Contoh, ata hareuem. Geutanyoe taijab kabul, tapeu-utang péng keu gob 10 ribée, nyoe kabayeue treuk 20 ribée. Iman akad? Han. Pakon? Riba. Man ata nyan ka berjalan bagi, kiban cara tataubat? Ci bileueng inoe, nyang riba-riba nyan padub ka? Nyan péng nyang hareuem-hareuem nyan padub ka? Dan dalam kawan ata hareuem nyan kan na ata awai, ata droe teuk. Na tapeubloe Honda saboh jameun, yum 10 juta. Nyan péng 10 juta modal Honda, modal phon Honda. Haleue. Dudoe tapeuaneuk, peuaneuk, peuaneuk, peuaneuk. Ha, bak bayeue-bayeue beuleubeh, kan? Peujuta lé, peutang 500. Bayeue, yue bayeue 600. Utang 1 juta, bayeue 1 juta 2. Ka dimeuaneuk péng nyan uroe nyoe ka reutôh juta. Cok ilée 10 juta. Nyan tadroe 10 juta, eh. Mana kuturi lé? Mé taturi pih hayeue that nyoe. Teuka di taturi, berarti dia jadi keumeulon. Hi ju péng awai kah? Pat taturi meutateuho ka ija. Cok ata awai, keubah. 10. Kana péng meuteue 50 juta, phon 10. 40 juta nyoe ata hareuem. Cok péng 40 juta nyoe, ho tamé, bèk neuathie keureubeuen. Hanjeuet. Karena nyan hana milék deuh. Ho sitamé péng nyan. Jalan paling tepat, jalan paling seulamat. Keu soe tajok? Geuyue jok ata nyan. Maksud teukeudi tameuseudeukah. Nyan itu hana tacu saba, tapéng meunan-meunan. Tameuseudeukah keu soe tameuseudeukah? Bèk meuseudeukah keu seumeujid. Bèk meuseudeukah keu teumpat-teumpat agama. Ho sitamé, geuyue meuseudeukah ata nyan keu ureueng nyang beutôi-beutôi gasien. Ma ureueng gasien jeuet geucok, ureueng gasien dumpeue jeuet geupajoh keu nyan. Geupeugöt ureueng gasien lé Allah Taala teumpat tobat awak meunan-meunan. Mai tanyoe ureueng gasien jeuet tacok, meunyoe yakin teuh nyan tok jak jok u tanyoe, tacok, tacok. Tapi bèk tabloe breueh, peue cit jak peugöt geurupoh meunoe. Jadi péng model-model nyan hana göt tapeugöt keu makanan. Ataupun cok péng nyan jak jok bak Baitul Mal. Meunyoe kujok Baitul Mal, jeuet. Jeuet, sabab Baitul Mal nyan milék negara. Kembalikan ke negara. Meunyoe peureulèe péng bak Baitul Mal lakèe. Ilôn peureulèe modal 20 juta keuneuk jak meukat marcon-marcon keudroe ku. Ilôn kabi péng 20 juta keuneuk meukat cindui. Meunyo hana kupeubuet nyoe lom. Dari Baitul Mal hibah negara, maka boleh. Meunan nyang ka neujaweueb lé gurèe-gurèe geutanyoe dan nyan leubeh seulamat. Man péng sabé bagi, lagèe haba nyan secara taubat. Dan péng-péng laén, dum péng ganja, péng nyoe, péng jih. Meunyoe taubat, kabi taubat, piôh. Man lheueh tapiôh, tanyoe hana péng laén nyang haleue bagi. Kiban cara tapeuhaleue péng nyan? Jak mé bak Baitul Mal, pulang, kai teurimong deungon berita acara ka resmi. Óh lheueh nyan meunyoe tanyoe peureulèe modal, lakèe. Mana hareuem lé? Hana nyang keu nyan cara. Mangat that na. Nyang ureueng kheun tamuphom, ureueng hana muphom, mangat that na. Berarti nyoe tameukat ju ganja, tameukat ju sabé 20 thon. Ka na péng meulhèe boh moto, moto tronton. Tamé Baitul Mal, talakèe tanyoe dua boh tronton. Ambo jak aju mé ka boh that dan tang lôn menyerah. Bèk neupeusaho, memang meunan cara. Iji agama nyoe silah cara. Nyang ka sama lagèe ureueng kheun. Ureueng geuéh ngon peurumoh gob hana, sidroe ureueng agam geuéh ngon sidroe ureueng inong, hana nikah. Ék that. Jaweueb. Ha. Na hareuem. Meunyoe peureulèe ka haleue keu penjara? Meunikah. Ikheun lé ureueng, ka mangat that meunan. Berarti ngon meunikah jeuet barang-barang ka ho ju. Nyang keu nyan bangai ka hana ka tahu-tahu. Artinya huköm bacut sapat sagai. Huköm bacut sapat, tinggai taikuti lagèe aturan, selesai. Maka meunyoe taneuk taubat, masih banyak jalan keluar geubri lé Allah. Meunyoe ka na até neubeudôh neujak, neuyue jak intat droeneuh, bak ureueng nyang aman. Oh, beu droeneuh beu neuh. Nyoe meunyoe teukeudi kujak pulang nyan, itupeue treuk pulan kulét nyoe jih duh. Neujak secara sembunyi ataupun neuyue bak ureueng laén, insya Allah rahasia droeneuh terjamin. Dan meunyoe droeneuh ka neutaubat, hana pih ureueng jak ganggu droeneuh lé. Andai kata pihak keamanan, maka droeneuh mungkin jeuet keu lambang daripada orang yang taubatan nasuha. Jeuet kepada ureueng-ureueng nyang akan dicontohkan lé ureueng laén untuk bertobat. Hentikan. Nan tukon tapeugah meunan, ata ka tapeugah, tapeugah ju keudeh. Kiban ilèe huköm, tamita péng ngon péng hareuem, tamita usaha, tausaha ngon péng hareuem. Tameukat sabé meusi tanyoe, tapeubloe sabu-sabu. Tanyoe teuka kaya, teuka na péng, hana tapajoh keudroe teumandum. Kiban seucara, hai tacok péng nyan, tabloe bajèe aneuk yatim, tacok péng nyan, peugöt rumoh aneuk yatim, cok péng nyan, tasie keureubeuen keu ureueng gasien, cok péng nyan, peugöt meulasah, peugöt nyoe, peugöt jih, peugöt jalan, peugöt pulan, peugöt kulét, hana tamiliki keudroe teuh. Ék jeuet. Peue huköm tamita péng hareuem, watèe ka le péng, tameuseudeukah keu ureueng laén, tabantu gob. Ék na geubri pahala lé Allah Taala meuseudeukah ngon ata hareuem? Han. Tapi balasan keubaikan na inoe lam donya, kon pahala. Ajrun, watèe geukheun ajrun, uroe kiamat teungoh ajrun nyan pahala. Meunyoe i donya kon ajrun geukheun, harsun. Na bahagian. Ha, na bahagian nyoe lam donya. I Nabi ka lheueh geutanyong lé sahabat jameun, geujak tanyong bak Rasulullah teuntang bab haleue dan hareuem. Na geupeugah dalam kitab Ihya dan kitab-kitab laén. Pakri ya Rasulullah ureueng mita péng meunoe, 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 meunoe. Na jaweueb lé Nabi, i donya jih na jatah keubaikan dari Allah Taala. Uroe kiamat tamong nuraka. I donya na balasan göt, uroe kiamat jeuet keu asoe nuraka. Pakon meunan geutanyong lé sahabat, karena dosa jih leubeh rayeuk daripada pahala nyang jih rumpok. Nyang kubri buet kon cit hana göt. Ha, han nikmat seudeukah ngon ata nyang hana beutôi. Ha, ka. إن الله وملائكته يصلون